жерінде бұл гендердің қамын кімге ол қазақша. Жалғастыратын боламыз. Бұл достар өзі нешінші бөлімге өзімде білмеймін шын айтсам. Короче, достар, бүгінгі бөлімде біз Майнкрафт әлемін зерттейтін боламыз. Мен дейтін үлкен саяхат жасайын деп жатырмын. Так что, достар, лайктарыңызды басамыз, арнаға жазыламыз, ал біз видеомызға кеттік. Ал давайте, достар, ойынымызды, саяхатымызды бастайық. Бүгінгі саяхатқа, достар, менімен бірге мына итім шығатын болады. Ол біздің артымыздан жүретін болады деп ойлаймын. Айтпақшы, естеріңде болса, алдыңғы бөлімде мен сіздерге айтқан болатынмын, бұл итке ат ойластырыңыздар деп. И көпшілігі неше түрлі идея жазған болатын, бірақ маған осы идея нақпалды. Міне осы батон деген ат нақпалды. Вообще менде біздің итіміздің аты батон. Қызықтады деп ойлаймын, достар. Ал батон, кеттік саяхатқа шығайық. Оны жазған Асетхан. Так что Асетхан, саған рахмет, қызықты идеяны. Ал біз болсақ саяхатқа шығамыз. Мен өш кеш болып батып. Давайте бірінші біз ұйықтап алайық. Сосын келесі күні уже біз бастаймыз саяхатымызды. Сонымен қатар, достар, иә, көріп тұрғаныңыздай мен дейтін забормен қоршап қойдым біздің үй жақты, өйткені мында зомбилар, криперлер келмесін деп үйдің бәрін осындай заборлармен қоршап ұстадым, ешқандай кірмесін. Жа, ашық тұр енді, жақсы шетпес, оны кейін жасармын, әлі жасап жатырмын оның бәрін. В общем, давай, достар, үйге кірейік, ұйықтап алайық. Так, давай, батон, давай, кір, давай, батон, батон, болсай, давай, кіршіш. Блин, жақсы, жақсы, давай, жүре тұрсын, оған мейлі ғой, біз қазір 5 минутта ұйықтап үлгереміз. Все, біз ұйықтап алдық, достар, ал енді саяхатымызға кеттік. Мен ана жақтарға баратын боламын, ана жақтарда мен болған жоқпын. Так что, давай, батон, кеттік, бірге саяхат жасаймыз. Батонмен бірге бірінші саяхатымыз. Ал қызықты болады деген ойдамын, бірдеңе кездестіретін шығармыз деген ойдамын. Достар, шахта болсын, шахта кездестік, шахтаға да барамыз, өйткені маған алмаз керек. Кстати, мында керек қойшы, давай, достар, мында не бар? Так. Так, железо бар. О, достар, железо бар. Давайте железо алуайық. Так, давайте. Все, железо алу алдым. Так, мұнда не бар тағы да? Так, мұнда. А, все, мұнда еще жоқ екен. Давайте, достар, онда шағын угілдердің бәрін алуайық. Мен айтпақшы, инвентарьде көп нәрсе екен негізі. Үлкен саяхат дегенде, достар, енді білмеймін, үлкен саяхат бола ма? Просто әлемді құтай зерттегім келіп тұр. Неше түрлі заттарды кездестіргім келіп тұр, Майнкрафт әлеміне білесіздер ғой, қызық заттар кездеседі. Так что, ну, давайте осы сатты әзірше бізге барады, шайық бұл жақтан. Мұндай үңгірлерге кіргім келіп тұрған жоқ, давайте ана жақтарға барайық, жаңа локациялар ашайық. Бәлкім ауылды кездестіріп болармыз, қайдан білесіздер. Так, ух ты, қараңыздар, мұнда неше түрлі жануарлар бар, мына қараңыздар, сиыр бар, ана жақта қой жүр. Қызық, қызық, өте керемет. Так, батон, артына кетсін ба, нормально ма барлығы? Бәрі жақсы ма? Йо-мойо, мұнда кәм жануарлар көп екен ғой, білейін маған не алып біту керек етті бағанағыдай. Білейін, достар, маған қайша алып біту керек етті. Мына қойына қойлардың жүндерін бәрін алуатын еттім. Так, мен зомбидің дауысын естіп тұрмын. Зомбидің дауысын естіп тұрмын мен, достар. Қайдан шығып тұр оның дауысы? А, мына жерде жүр ме олар? Давай тама жайық бірінші. Так, өртеніп жатыр. Бұл ана жақта крипер жүр еще. Қараңыздар, мында қаншама аттар жүр еще. Керемет, жақсы. Мына қараңыздар, мына жақта жануарлар өте көп екен. Бұл әрине өте керемет, жылқылар да көп, қараңыздар. Бұл әрине өте жақсы. Ух ты, мына ағашты қараңдаршы, қызық өскен. Мындай ағашты көрдіңіздер ме? Майнкрафтта жартысы жоқ, қараңыздар. Мына жағында шөбі бар, мына жағында жоқ. Бірінші рет көріп тұрмын мындай ағашты, да мен емес, достар, жасаған. Мен қазір көріп тұрмын тек мындайды. Вау, достар, қараңыздар, ауылды кездестірдік. Ну, достар, ауылды кездестіремін деп ойлаған жоқпын, шын айтсам, бана айтып едік қой, бәлкім ауылды кездестіріп қаламыз деп, бірақ шынымен де кездестіремін деп вообще ойлаған жоқпын, шын айтсам. Керемет, о, все, достар, бүгінгі жерет, значит, названиесіне ауыл таптық деп қоямыз, өйткені мен шын айтсам, бүгінгі бөлімде ауыл табамын деп ойлаған жоқпын, все, болды енді. Бүгінгі серия ауылмен байланысты болатын бар деп ойлаймын енді. Давайте біз кірейік мында. Так, мында төсектер бар, мында ұйықтап қалуға болады бүгін түнде. Так, мында сиеналар бар. Вау, ауыл реально үлкен екен, қараңыздар. Так, голем жүр мында нормально. Так, жителдер бар ма, жоқ па? О, бар екен жителдер, все, барлығы тірі екен мында. Жителдер жүр мында, қызық ауыл екен. Қараңыздар, достар, мында житель бірден егіп жатыр ма? Ауыл шаруашылығымен айналысып жатыр бұлар. Өте керемет, давайте олармен саудаласып көреміз ба? Алармен саудаласа алмайсың. Йо-мой, ауыл реал үлкен екен ғой, қараңдаршыш. О, алма, давайте алма алайықшы, достар, өзімізге қазір жарты жылда қазір аттарды не істейтін боламыз, аттарға беретін боламыз, соларды жылқыларға.
Бирок менде все равно не жок кандай. Жо, реально достор аул өтө үлкен экен, караңыздар, кандай үлкен аул бул. Бул аулды достор бизге сактау керек, барынча зомбилар бирлер өлтүрүп тастамау керек. Оны давайте на агачты алып тастайк шуну кәдимгидей. Ыңгайсыз жерден чыгыпты, караңыздар, на агач дейтин. Давайте мынаны алып тастайк, жетилдирге бул мешать этип турган шаар деп ойлойм мен. Маган топор жасау керек азыр. Все, топор бизде дайын тур. Ал давайте бул агачты алып тастайк жолдон. Реально бул түрү ыңгайсыз тур экен. Жетилдир мынан эки несин алып тур кадимдей. Болду, все, энди кире алат жетилдир. Рахмет айтыңдар жетил сиздерге, үйлөрүндө ашып берип атыр мына эсиктеринде. Кире алатындай кылдырып. Мына достор, жаныбарга толы, жетилге толы, керемет жерден мен үй салыппын шыны менде. Тагы да мындай агач достор, караңыздар. Тагы да кайдан кездестирдик мындай агачтарды. Эмне бир жагы бар, бир жагы жок. Чё за бак, ну? На еду гарандар вообще пещерын. Сынью тур на еду гарандар. Кандай бутылу тур, да, на еду гарандар? На еду тур, асында пещера тур. Кызы вообще прям реально, генерациясы реально. Вот бутылу шыққан мен генерациясы. Уау, анда гарандар. Канчама кызықты нәрселер бар сияқты ғой ана астында. Жерезаларды көріп тұрмай түрмен. Давайте, достар, біз шамалына шошқаларды өлтірейікші. Өйткені маған тамақ керек. Sorry, bro, sorry. Та нәжеге жәләп түсеміз па, достар, енді не істейміз қазір? Та мында жәләп түсе алмайды екенсің мына жерге. Так, давайте біз жерлерді қолданайық. Так, осылай. Осылай асықпай түсеміз сонда. Так, баған печка жасау керек қазір. Все, печкеге біз дейтін. Давайте мында факелдарды қойық. Так, мында еш жер жоқ екен. Так, мында сияқты ғой да, бүкіл қызықтар достар, қараңдаршы. Так, я мында железоларды көріп тұрмын мен. Давайте солардың бәрін алып алайық. Блин, зомби! А, житель! Житель зомби! Батон қатпа, черт! А, жоқ! Өтеріп кеттім мен, достар! А, жоқ! О, все, болды нормально. Барлығы нормально. Так, тама жейміз. Айтпақшы, мен тамағымды өртеп алғым келді. Давай тамағымыз пісіріп, давай тама жейміз. Мен ұлықпалу қорқамын, достар. Ұлықпасам, все, бітті ғой, біздің летсплейіміз бітеді. Сонымен, өйткені бұл хардкор, бір рет өлсек, все, біздің картамыз жоғалып кетеді. Сол себепті бізге вообще өліп керек емес. Давай тама жевайық сразу. Еще ана жақта крипер жүр, чертов крипер. Батон, қалайсың, нормальсың ба? Саған тамақ берейін ба? Қазір. Так, қандай, екінші тамақ саған берем, жақсы. Давай, мә, батон, жеп ал. Все, батон жеп алды, батонға нормально, все. Так, кеттік, достар, ана криперлерін сазайын берейік ал. Мында келіңдер ал. Так, опа, өлтіреміз. Екінші тамақ саған берем, жақсы. Давай, мә, батон жеп ал. Все, батон жеп алды, батонға нормально, все. Так, кеттік, достар, ана криперлерін сазайын берейік ал. Мында келіңдер ал. Так, опа, өлтіреміз. На криперді өлтіреміз. Так, жарылшы шепті. Все, болды, жарылмай өлтірдік сені. Так, қайда ана? Қайда ана, чөрттір қайда? Так, әді тағы бір крипер жүр ән жүрде. Так, ал, крипер мұнда кеш ал. Ал, мұнда кеш ал, крипер, жарылды абай. Жарылды абай, жарылды абай, аяққа кіріп кетті. Ох ты, скелет. Шынырлан. Жоқ, болды, криперлар жардық. Мұнда кеш ал. Мұнда кірімді қорқып тұр мен шамалы. Так, батон қорқытпашы адамды. Деп, мияқта ешкім жоқ қой, да? А, мияқта крипер! А, қашамыз! Батон! Батон қаш дес! Все, батон нормально. Батонға қуайым деп керек емес, сұр, батон нормально. Бірек кеш басталып атқан сияқты уже. Бізге кету керек, достар. А, бізге қазір ұйықтап алу керек онда. Давайте факелдар толтырып орнатып тастайықшы. Опа! Скелет мында кел ал. Скелет ал, мында кел ал. Ал, атып көрші ал. Мә, саған керек болса. О, жоқ, крипер келатыр. О, итім ұрып атыр. Итім көмектесті. Итім көмектесті. Батон, рахмет саған, мен орнын өтіп бергеніне. Давай, жоқ, батон қаш, крипер жүр ән жерде. Батон қашамыз. Так, сен жалып кетесің ка, батон. Қашамыз, батон. Все, достар, қараңыздар, батон маған көмектеседі. Давайте ұйықтайық біз. Давайте мында кіріп кетейік. Батон, кел, давай, кір, давай. Жүре кір, давай. Жақсы, батон, давайда жүре тұр онда сен. Давайда жүргің келсе. Все, тәртең болды, нормально. Так, крипер ән жаққа шыққан жоқ қой, да, нормально. Крипер келген жоқ қой, да, ешқайда. Так, міне жүр ғой бана крипер. Так, батон жақындамашы, батон отыра тұр мында, окей? Так, отыра тұр, батон сен. Кәне, мен мына криперді өлтіріп алайын. Так, қайда ол? Так, крипер батонға тиісуші болма, окей? Все, болды.
крейпер батонға тиіспейді, ол маған тиіскісі келді. Сол нәрсе, давай, мені өлтіргің келе ме? Давай, мені өлтіре алмайсың бірақ. Сразу айтып қойын. Так, жарылсаң алыс жерге жарылсы. Давай. Крейпер. Ух ты! Все, болды, өлді крейпер, нормально. Жарылмай өлтірген жақсы осыларды. Все, болды.